Bakın ne varsa eskilerde var. Annem böyle biz öksürdüğümüzde böyle balgam olduğunda böyle bir şey tütsülerdi. Onun adı Akgünlük sakızıymış. Ben de çocuğum olduğunda öğrendim. Ama bunu nasıl daha faydalı bir hale çevirebiliriz diye araştırdım ve bir şey buldum. Ben böyle bir ürün buldum. Bu Vulüvel markasının içi böyle koyun yünüyle doldurulmuş bir ürünü. Bunu ben tütsülüyorum Akgünlük sakızını bunun içine. Sonra yamacın sırtına koyuyorum, uyutuyorum. Sabaha yumuşamış oluyor. Böyle daha rahatlamış oluyor. Yani bu konuda eğer sıkıntı çeken, böyle bir çözüme varamayan insanlar varsa eğer gönderirseniz belki faydası olur. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.